Kwanothemba ngoko ne sasisenza i-woodwork, sisenza i-sewing, kwakuthungwa ii-curtains, iinto zebhedi, i-altering, abantu abafuna ualterishelwa iinto zabo sasizenza. Kwelinye icala ii-contract, i-contract yenza ntoni ke? Into elike le ikhampani ethile izise umsebenzi wayo, siwupakishele okanye siwusort out, uphinde uhambe, and then ngempelanyanga bazise loo nto bayizisayo, uyabona. Ngoko ke ngoNontuthuzelo, ngoku since silapha senze i-recycling qha yehengari because of ispace asinaso, kodwa wona ii-contract sizifuna for umsebenzi. Saba lapha noba ngoku, kodwa noko i-5 years sesinayo silapha. Safumana laa portionana sisebenza kuyo sisonke ke ngoku, senza into enye, kanti before sasisenza into eziyi-3, singabantu aba-70 kwi-building sisonke. Ngoku nenani lethu lehlile, lincinci because indawo ke ngokufana kwazo. And then xa begqibile usorta, sizichitha apha etafileni, sizichitha apha etafileni, bakhuhle kabakwaziyo ukhuhla ne. Nazo nje ukubona apha kwetafile kunjena nje, nespace senzokusibona siphelele apha. Asibabhatali abasebenzi mahala, yabona, sibanika, ikhona istipend ebanikwa sona ne, just nje into encinci uba umntu angazi ngeenyawo, akhwele iteksi, akwazi uthenga isonka akhe, akwazi ufika endlini athenge umbane, uyaqonda, ayo-wages, because sixhomekeke kwi-disability grant. Yona nto sime ngayo, i-disability grant. Age esiqala kuyo, age of 18 to above, uyabona ke ngoku ngapha kwe-18 asinalimiti, asikwazi ukuthi xa ufika kwi-age ethile uyayeka. Kuxhomekeka kuwe, xa uziva emandleni, uba usenamandla ohamba uze. Asinayo ke ngoku ukuthi xa kwi-age ethile, 65, 60, hlala phantsi. Xhomekeka kuwe uba ufila njani wena, but siqala kwi-18 bheka phezulu. Yabona, nee-social workers abazisi, and then ukumthatha kwethu siyayifuna ukumazi ukuthi ingxaki yakhe yintoni, utya itreatment or akatyi itreatment, uba mhlambe ungumntu wefits, ufitisha for how long and uhandlishwa njani xa kefitisha, uyaqonda. Mna since ndaya kwitraining ye-supervision, ndaya nakwitraining ye-first aid ne, ndayenza netraining ye-counselling, uyaqonda, kube khona uba ukwazi uba omnye uza mhlawumbe nengxaki yasendlini, afike kuwalile, akaphumi nasolution uba ulilela ntoni. Funeka ndimcenge edehle, mhlawumbe ngomso, yazi mama, ngobe ndilizolo umama kumbethe bethe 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 ke. Mna ke, alright, masiyeke ngoku, siyaphinde siyithethe, yabo, nto ezinjalo. Umconsole uba mhlawumbe omnye abe nazo neengcinga zokuthi ekhaya ndithandwa, bhetele ndozibulala. Mna ndithi ke mntu, ayenziwa loo nto leyo, uba ukwazi ukubulala uThixo kwasoze akuthathe. Ndithi umntu obhubhileyo uya ezulwini, wena ubuzibulele soze akuthathe uThixo because akakubizanga uzizele. Okulungile mama, okay ke, ndithi ungakulinga uzibulala. Athi ndivile mama. Baba nazo nezo ngcinga zokuzibulala because bengaphathekanga kakuhle emakhaya.